Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, bioskop di Banjarmasin akhirnya kembali beroperasi lantaran telah mendapat izin dari tim Satgas COVID-19 Banjarmasin. Pemerintah Kota Banjarmasin pun sudah lawas memberikan izin rekomendasi kepada pihak bioskop untuk beroperasi karena bukan kewenangan pemerintah daerah, namun menjadi kewenangan bubuhan Bioskop Indonesia. Bioskop di Banjarmasin akhirnya kembali beroperasi lantaran telah mendapat izin dari tim Satgas COVID-19 Banjarmasin. Pemerintah Kota Banjarmasin pun sudah lawas memberikan izin rekomendasi kepada pihak bioskop untuk beroperasi karena bukan kewenangan pemerintah daerah dalam penanganan izin pengoperasian bioskop tersebut, namun menjadi kewenangan bubuhan Bioskop Indonesia. Sedangkan pemerintah kota hanya memberikan rekomendasi, demikian dipadahakan PLT Wali Kota Banjarmasin Hermansyah wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin 19 Oktober 2020. Menurut Hermansyah, beberapa rekomendasi diperbolehkannya bioskop di Banjarmasin kembali beroperasi adalah harus tetap menerapkan protokol kesehatan dengan cara mengukur suhu tubuh dan mengurangi jumlah kapasitas penonton hingga 50%. Penonton pun diberi jarak satu dengan nang lainnya. Sudah lama diberikan oleh gugus tugas. Tetapi kalau berkaitan dengan izin, itu kan bukan kewenangan kita yang memberikan izin. Yang memberikan izin itu kan pemerintah. Karena seluruh Indonesia bioskop itu kan yang memberikan izin kan bukan kita. Yang memberikan izin itu kan bioskop-bioskop seluruh Indonesia, masa kita yang memberikan izin? Nah, tetapi kita merekomendasikan silakan, apa namanya, dibuka, tetap melaksanakan protokol kesehatan. Kalau syarat-syarat yang di, ada apa yang di, apa, dikhususkan kepada bioskop kalau buka, Pak? Iya, kita kan mensyaratkan mereka harus, karena protokol kesehatan untuk menjaga jarak, maka kita mewajibkan setiap studio itu 50% aja. Dan nanti kami akan menempatkan nanti Satpol PP, mungkin kepolisian dan TNI nanti di Duta Mall itu kan. Hermansyah menambahkan, Banjarmasin wayah ini telah berstatus zona hijau, maka sudah saatnya kembali menata perekonomian yang sebelumnya sempat lesu.